Auscultación para la nominación de candidatas o candidatos. Ingresa a tu navegador de preferencia. Ingresa a la página de tu unidad académica. Da clic en Propon a tu candidata o candidato. Ingresa con tu matrícula de estudiante o ID de trabajador. Ingresa con la contraseña de autoservicio y en caso de ser trabajador no académico, se te enviará una contraseña a tu correo institucional. Al ingresar a la página, inserta el número de trabajador de tu candidata o candidato a proponer. En breve, la página arrojará todos los datos de tu candidata o candidato. Tendrás que escribir las cualidades de tu candidata o candidato que has propuesto. Después, tendrás que agregar el número de firmas de apoyo, tanto del sector académico, sector alumno y sector no académico. En las dos últimas opciones son para agregar las expresiones orales y/o escritas. En el primero, agrega el link de YouTube de las expresiones de audio o video de apoyo que hayas grabado para tu candidata o candidato. En el segundo, es para expresiones escritas. Aquí, puedes anexar un archivo en formato PDF para apoyo a tu candidata o candidato, junto con el documento que contenga las firmas de apoyo. Por último, da clic en enviar. Y listo, has propuesto a tu candidata o candidato.